Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziyar hóbor gán fura Busidongor Ruáingga ókkol ziín asó, duniyar ze honó zagat táko, onoráttu fúnon nan bicí zoruri. Kiyólla hoddé hoilé, ziín niki Ruáingga ókkol fara sáriyoré zaga sári zai goi de asé, onorár bíçare kobza goijjé, kessú Moge goijjé, kessú Ruáinggaye goijjé. Ziín niki Ruáinggaye goijjé de asé kobza, ítarar hotá onoráre aññí hoiyúm diya. Ar zaga íinoré kobza gorí baade Ruáingga ókkol íine farar mazé táke de ziín niki mozlum Ruáingga asé, ítararé ki gorá baade hondilla gorédde. Ín hár uggúa Ruáingga koumottu fúnon nan zoruri. Buzí faijjó né? Ar ehónor thaimor mazé Ruáingga koumoré ki Moge bicí gorér zulum, ki Ruáingga koum hudún Moge tulí diyé de uá, ítara bicí gorér. Buijjó né? Onorá fúniba. Hás gorí onoráre ziyán niki aññí hóbor zanaidde así, yián Busidongor ziyán niki Fuimali hoó de asé. Fuimalir lam dháke ziyán niki Tituk Fara hoó de asé, kessúye Titur Fara hoó, kessúye Titip Fara hoó de asé. Fara yíanor riport. Buijjó niya? Toi aññí zetarár riport zanaidde asé, 500 hañsá asé, farar, Attára Moukáta, Dhoilla Borilla, Óisaromo, Hamsóla dilla dilla maincór foriso hoiyúm. Foriso hoói baade ítara yá maincóre ki gorédde, ítarar hákikot onoráre aññí zanaiyúm. Ar zetará fañs zon maincór nam loiyúm de asé, Attára Moukáta, Dhoilla Borilla, Sóle de asé, ítarar loiyóre aññí loiyóre ductidariyo nái, ducmoniyo nái. Farailla maincór ódor baára ítara zulum gorér, hondilla hondilla gorí gorédde, buijjó né? Iín onoráre aññí zanaiyúm de, buijjó niya? Toi ítarar loi, mani ki nohó, decítta maincé ziín niki añáre hóbor zanaiyé de asé, iín onoráre aññí hoóidde, ítara zulum gorédde bicí deri ór, lekin maincé dhoore hófe nohór, lekin ar bordac gorí nofaredde, étolla onoráre zanadde. Foila cúruttu ek lombóror mazé óilde Muhammod Yunus, bafor nam óilde Rocid, zibáre niki Kela Biyari Bainga Rocid bóle, hondilla cúndor zasó, Kela Biyari Bainga Rocid hoilé foriso gorá za. Buijjó né? Íba óilde Ukkáta fara yíanor. Toi ehón íba zibá niki Kela Biyari Bainga Rocitor fua Yinicca asé, Yiniccare farailla maincé bút diyoré hamot tuillé de éen no. Farailla maincé bút diyoré zibáre hamot tulíbolla sail de asé, íbare Moge Mog bagiye ham no de. E zibá Kela Biyari Bainga Rocitor fua Yinicca asé de asé, ítar bái uggúa Amerika asé. Amerika asé de íte endilla becá becí Mog bagi ókkolóre thiañ fucá di baade báiyoré farar ukkáta banai diyé. Ukkáta banai baade yá Mog bagiye ziín niki saádde asé, yá tuáñre dhoilla borilla óiya nóiya zulum ókkol Ruáingga koumoré gorábar. Ar zibá niki Kela Biyari Bainga Rocitor fua Yinicca asé, íte uggúa fáça bal, kessú nozané, ná kessú hotá zané, ná kessú elóm zané. Toi ham keéngorí faiyé? Bái Amerika giyé, Amerika zai baade thiañ diyé Mog bagire, toi mani otometik bái ham fai félaiyé. Buijjó niya? Dui lombóror mazé óilde Muhammod Soiyod, sori, Muhammod Salam, bafor nam óilde Soiyod Huson. Buijjó niya? Ítare, zibá niki Muhammod Salam hoódde asé, ítare Goroinna Maáz Salam hoilé foriso gorá za. Hondilla cúndor ze nam dehón né, dui lombóror zibá niki, ibá óilde Attárumu. Buijjó niya, zibá niki Goroinna Maáz Salam asé de asé, íte Attárumu. Toi íte yó endilla eskul, modorosa, íinor kessú eskul hoó, modorosa hoó, ze honó kisimor elóm hoó riya, buijjó né? Elóm hoó de íin ki sis hoói no fare, eskul hoó de yían saité hondilla hoói no fare, modorosa hoó de yían kiyóre hoó de hoói no fare. Endilla manúic. Buijjó niya? Toi ibáye keéngorí óre ham faiyé en hoddé hoilé, toi zibá niki Attárumu hoóidde asé Goroinna Maáz Salam, íte yar age endilla Busidongor ziyán niki Hándong hoó de asé, Hándongor eçe Mog bagir, mani Mog bagir ziín niki ofis tofis gañçi maçi asé de asé eriya, buijjó né? Eçe Mog bagir eçe íte bát fat dito, salon fat dito, hoot duito, mani asán zubanor mazé hoitó sadden hoilé Mogor goróni goittó de eriya, buijjó niya? Maáz Salam hoódde, Goroinna Maáz Salam hoódde íbaye. Toi Goroinna Maáz Salam hoódde íte eçe Mog bagir boro toro ziín asé, ítarar loi eçe foriso óiye, foriso ói baade eçe Busidongor ziyán Tituk Fara asé de asé, ítar fara ari. Yíanor mazé aiyóre yá mani Mog bagir pawar dahá, yar baade dhoilla borilla gorí baade Attárumu ham ziyán asé yían íte loiyé. Toi lekin ítarar asól hákikot óilde ítara zindigi bór zindigi hondilla guzari giyé de hoilé íbar ítar bafe endilla maincór eçe dargó sitto, gór bainto, buijjó né, nara háitto, mani endilla dhoilla borilla gorí gorí óre zindigi guzaijjíl de, buzí faijjó niya? Toi Mog bagire átot loi baade Mog bagir Attárumu ham loiyé, ham loi baade ki ki gorédde ítara yían lasóttu hoiyúm. Yar baade tin nombóror mazé Mog bagir zimmadari adai gorédde farar mazé Attárumu, Ukkáta, Óisarumu, dhoilla borilla hísafe zibá niki Nun Sobir, bafor nam óilde Iín Namin. Buijjó niya? Toi itar zindigi, itarar fura zindigi guzari giyé goi de, in namin hoódde ya, Nun Sobir hoódde itar bafe. Titipara dháke ziyán ki Fumeli hoóde asé. Fumeli zai zai baade endila mani ki nohó, fudinor mazé maincóre eçe meçi háitto, buijjó né? Baric óile endila maincóre eçe rua ruito. Mani fura ailla gori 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 maincóre eçe guwor gori gori endila fura zindigi guzari giyé goi de. Ar ite mani itiyo hoódde endila. Hondilla hoódde hoilé, eskul hoóde, modorasa hoóde, in ki maincé hoóde fúnilam, asól mazé sugó no dekí hoóde uwá. Fonná forar hotá bad do, zanar hotá bad do. Buijjó né? Eskul modorasa ziín asé de asé, in maincé hoóde fúnni, ér bútore hondilla hoói no fare, boi hoóde in ki, boiyor mazé ki asé de in hoói no fare, endila. Buijjó né? Yar baade sair lombor mazé óilde Amanullah, bafor nam óilde Muhammod Taher. Buijjó né? Zibá óilde Abu Raiccár, mani ki nohó, báifut. Toi zibá niki ite Amanullah hoódde asé yá, itar foriso deké dun hoilé onoráttu áñci aní aibó. Toi ite Amanullah hoóde ite hondilla goittó dun hoódde hoilé honókkan duanor mazé, honókkan zagar mazé tin sair zon fañs zon manúic tíaiyé. Yían mazé boiyóre cuñça tuñça háduwa, biri tiri, habosor cuñça, baade sigaret tigaret hotá hoódde huá no forer. Maincé habos cuñça háde, habos cuñça tóddo, more thánda na, more thánda na hoiyóre maincóttu ite hári tóde endila. Buijjó niya? Agor zodi maincé hudún tuangor tuangor maincé sigaret tigaret hái baade uwá, lasottu ekká gorí basai rakí félai dede, endila cuñça íinore feñçai loiyóre endila gorí hái tóde endila Amanullah ibá. Buijjó niya? Yáni itar muúntu maincé cuñça hái no faitto, more thánda na, more thánda na, en hoiyé en hoiyére, honóggua fuainde miçá tiçá sis háile añára tuáñra am tam háiliya, gura fuainde buañr dire suñsi háiliya, masi hudún aiyóre ben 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 goréde muúntu fú du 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 dafa forede, ite endila manúic. Buijjó né? Te Amanullah itiyo mani ki nohó, ódode Mog bagir ham faiyé. Te ite Amanullah hoódde ite Mog bagir ham keéngorí faiyé en hoódde hoilé, endila yar age endi, 2-3 mac anikite Mog bagire eçe training dibolla goillil. Onora hoi faro yar age Mog bagi ókkole fara fara zaiyóre Rohingya koumore bola zuri, bola zuri ore Mog bagir mazé golaibolla buli ore training mening dibolla hoil dibo. Endila thaimor mazé 2-3 mac, 4 mac ite mani training dil. Mani itare loi zaibar somot bola zuri loi giyé de, giyé de no, kúci giyé de no. Mog bagiye bola zuri golai de. No zoiya ya. Ze thaimor mazé Mog bagir mazé goille, goli baade training mening ekká gorí diye, Mog bagir uniform tuniform ekká gorí faiye, baade ya bari giyé goi, fodot uçí giyé goi. Buijjó niya? Foila no zadde Mog bagir endila manúic, zehón ekká gorí Mog bagir loire foriso foriso óiye, ya endila gaar mazé faní no bazer. Buzí faijjó niya? Te yar baade, entu goli baade, mani Mog bagir power faiye, te fai baade, endila hon mani farailla maincóre mone zen zen mone hoó, en en gorí deri, te buijjó niya? Te yar baade fañs nombor mazé óilde Abu Tar. Abu Tar ziba asé, iba óilde 70 bosóijja kum buijja, buró ói giyé goi. Buijjó niya? Theng ekkán koborot, ekkán zominor mazé. Buijjó niya? Te itar ziba Abu Tar hoódde asé, itar bafor nam óilde Abu Shama. Te Abu Tar hoódde 70 bosóijja kum buijja ibaye keéngorí, mani Mog bagir power faiye en hoódde hoilé, bolke onora añí uottú hoiyé diya tin sair zon, fañs zon, sair zon hañsé hañsé Attar Mu, Ukkata, Rengu, Suangum, Dakkuwa, Makkuwa, ziín niki sair fañs zon, só zon hoiyé de asé. Ítara bekkúnottú aró ite Abu Tar hoódde ite powerful. Te onora eçé fotór mazé dekódde ya, ibá óilde Abu Tar hoódde itar báina, itar nam óilde Cáh Alom, ite óilde asól, Tidiparar oçáttú Hálfar aiyóre ziyán niki Sansi Farang hoóde asé, asól Sansi Farangor. Ita zibá niki Cáh Alomma asé ya. Dehónne Mog bagir uniform loiyóre Cáh Alomma hoóde itare ehón fura Busidongor manúic bekkúne sine. Toi ite Mog bagir mani power fai de yíanolla buli ore, itar, mani Abu Tar hoódde itar boin, boinore Sansi Farang diye, te Sansi Farang zibá boin diye de asé, boinor fua ite Cáh Alomma. Toi Cáh Alomma hoódde itar kahani beci interesting, onora fúno. 2017-18 mazé ite ARSA mazé goillil, Cáh Alomma hoódde ite. Buijjó né, ARSA mazé goli baade training mening diye, yar baade zehón aste aste Mog bagi ókkole mani powerful óiye Arkanor mazé, ite ki goijjé? Itar fúañti ziín niki zaga íinor mazé ARSA mazé goillil de fuain asé, íin bekkúnore, mani ite dóri diye. Kessúre dóri diye, kessúre dhoilla borilla goijjé, ar kessú endilla Bangladesh zaigói, kessú ikká ukká zaigói. Te yíani asán zubanor mazé hoitó saádde hoilé, Mog bagire nizor koumor fuaindóre dóri di baade Cáh Alomma hoódde ite Mog bagir ham faiyé diya. Buijjó niya? Te ya, itar báinare dahái baade, Cáh Alommare dahái baade, itar mo zibá niki kum buijja Abu Taher hoódde asé ya, ite fara mazé zeduggún niki, boro boro Attar Mu Ukkata dhoilla borilla asé de asé, íinoré de manúic no gone eri. Buijjó niya? Toi éndilla goríyoré, ite éndilla gorér, keén keén gorér, onorá nizeré nize buzó. Toi zibá niki Abu Tahar hoódde asé, íbar asól hákikot onorá hoi faro né bái enol? Ítar fura zindigi fúrai giyé goi de, íte Tarain bái báiyoré. Tarain zade éçe añárar éçe Ruáingga ókkole Mongdu Busidong ma asé de ítara hoi faro. Tarain bañc saitto zaibo, gas saitto zaibo, buzó né, éndilla éndilla hálotor mazé. Toi yá ehón ahérittu hálot ki óiye de hoódde hoilé, ítara bekkún mili baade, ítara fañs zon zin niki añí forisoi diyí de asé, fañs zon miliyóre Tidipara hoódde yíanor mazé ekkán yum kúille, yum banaiyé, yumor mazé kundaló banaiyé. Buijjó niya? Kundal banai baade, yá ehón ítarar asól hákikot óilde onorá ki buzó? Éçe zeddún niki Ruáingga ókkol fara sári giyé goi de asé, éndilla farail, ítara mani, ítarar zedún zaga zobin asé de asé, ín ítara séng gorí félaiyé. Buijjó né? Toi eçé ziín niki fañs zon hoiyé de asé, fañs zon íinor mazé kessú gór duar tákile ar kessúr zindigi maincór háñce háñce éndilla goríyoré zindigi gorí goi de. Buijjó né? Ze taráttu ál goríbar zagar hotá bad do, tákibar bíça dó no accíl. Éndilla maincé ziín niki Ruáingga ókkol Bangladec, ikká uikká giyé goi de asé, ítarar háli zaga ín bekkúnoré ítara séng gorí félaiyé. Séng gorí baade aziyattú éndilla yar age bairá alor thaimor mazé zaga íinor mazé ekzone hoyekkani, hoyekkani ítara fañs zone ál ókkol goijjé. Ál ókkol íin goríbolla bóliyoré zedún farailla Ruáingga ókkol asé, uwá Tidiparar mazé gorí gona Ruáingga ókkol, ítarattú kuli za foittó. Buijjó né? Mane ekbaror mazé 20 zon dóra dóri 30 zon háñse háñse, éçe mane ál sóibolla yó farailla maincóttu ál sóito za foittó, éçe goru yó farailla maincóttu diya foijjé. Buijjó niya? Baade nahol, zual, zeto kisimor asé, íin bekkún farailla maincóttu diya foijjé. Buijjó né? Ál sóibolla ar ruwa ruibolla bóliyoré farailla maincóttu kuli za foijjé. Yar baade éçe mazé mazé ziín niki dánor mazé dhoila borile wániyan basito zade asé, zedún asé riya, íin farailla maincóttu kuli loi loiyoré ítara gorá baiyé. Yar baade abar zehón dán daibar óiye, farailla maincóttu kuli zaiyoré dán íin da foijjé. Dai baade íinoré ruwa, mane ki nohó, urai turai éndilla goríyoré ítarar góror mazé golai diya foijjé. Yar baade ziín niki ehón hálor thaim aiccé, ál sóduwa maincé két hola goré de, két holar thaimor mazé yó de maincóttu két sóibolla bóliyoré ítara kuli loi giyé farailla maincóre. Yar baade éndilla éçe íinoré kétir sara mara, mane lagaibólla farailla maincóttu za foijjé, zehón kéti lamba óiye giya dórer, ya éçe kétir mazé kudde duwa, kéti kuddibolla bóliyoré yó de farailla maincóttu za forer. Buijjó né? Oinno oinno ziín zulum goré de asé, íinoré eddíke bad do. Añí iín hoóidde. Toi yá ziín niki onoráre añí hoóide asé, ítara kuli magedde asé, honó uggúa maincé zodi ítarar hotá no fúnedde hoilé, no manedde hoilé, ítara ziyán yum bainné de asé, yumor mazé kundalor mazé loi zaiyóre, fura raiti dine 24 gónta, 2 din, 3 din, 4 din, éndilla goríyoré maincóre toziya diyé diyóre ítara buwá gorí raké. Ahírittú zodi súri aá foredde hoilé ítarare zedún thiañ mage edún thiañ diyóre súri aá fore Ruáingga ókkolottú. Toi éndilla asán zubanor mazé hoitó sadde hoilé ítarar zoriya Ruáingga ókkolor torfóttu ek háftar mazé duibar, tinbar hañsé hañsé kuli za fore. Buijjó niya? Halla za foredde, ítaralla goríbolla bóliyoré za foredde. Mog bagilla ziín niki dhoilla bodhoilla asé de asé, íin de alok. Buijjó né ziya? Te aziya ítarar zoriya Ruáingga koume éndilla duk far, toklif far. Buijjó né, maincé uggúa hoódde, háñca feçonir fuain dulot soillé hon hon dec fusár goré hoóde, ítarar asól hákikot age accíl ek dhoilla, zehón ekka ekka pawar faiyé gorér ar ek dhoilla. Buijjó né ziya? Ya añára ki Mog bagiré hosúri ditam, ki nizor koumoré hosúri ditam? Ar aziya ítara ziín niki goré de asé, iín zodi Ruáingga koumottú zodi ekdin boddacor baára ói zar ói de hoódde hoilé, fura Fuimali hoódde, Fuimalir atarafar mazé, fara ókkolor mazé zodi añára zodi saidde hoilé, Titipara hoóde yíanor mazé haçoiya yó beci asé manúic, haça háiye de yó beci asé. Buijjó né? Te honó hálot, tuáñrar hálot honó mumikkattú éndilla óibo né, nizoré nize báfo. Buijjó niya? Te tuáñra faiyó, ham faiyó, tuáñra nize yó faida faibolla, faida fofan, nizor koume yó duk no fafan, hálot yían goró. Farailla maincóttu boddacor baára ói giyé goi en hoór. Buijjó niya? Te boddacor baára ói giyé goi en hoódde hoilé, ódode maar fuain, bafor fuain, zalmori saidinla maincór fuain ó asé éçe, honó ítarattú abbar tuáñrar uore honó abbar sórolla goru cíndi gorá foribó né, iín ó báfiba. Furana guzori giyé de thaimor mazé, uwá Titipara hoóde yíanor mazé hodún maincé haça háiye, hodún maincé moijjé, iín ó tuáñra hoi faro. Buijjó niya? Te hálot iín no fán. Kiyólla gorá foredde? Aziya fura duniyai Ruáingga koume hoto mikkáttú duniyattú bisar sar. Añáráre cánti do, añáráre Mog bagi zulum gorér, Bormaye zulum gorér. Buijjó né? E tuáñra zin goródde asé, ín ki tuáñra cánti dódde koumoré? Hé? Hodún hodún Ruáingga koumor bútore ezibidi zongolor mazé Mog Bormá loiyóre larái gorí gorí nizor zan kurban gorér, nizor azadilla bóliyóre. Buijjó né? Ar kissú social mediat óite niya zaga ba zaga mazé nizor koumor uore zulum ódde inolla bóliyóre gola fári féler. Te tuáñra goródde ki? Goródde ín ki goródde? Ar hás gorí óre bái, inolla aññí ziín onoráre hotá hoiyí de asé, ín bekkún hákikot hoiyí de, itarar agor asól hákikot ki accíl ín hoiyí, ehón soledde hákikot ín hoiyí, aññí loiyóre itarar loi dustidari yó nái, ducmoni yó nái. Buijjó niya? Toi ziín niki añáre bar bar bicí maincé zaga yíanor babote report ókkol zanaiyé, ar ahérittu bordac gorí nofariyóre aziya onoráre aññí detail or sáte hotá ín zanaidde. Buijjó né? Aññí onoráre yar age honó Busidongor hoó, Mongdur hoó, endilla detail or sáte honókkan hóbor no banai. Yían banaidde kiyólla, bicí maincóttu aiyédde mozlum Ruáingga ókkol zulum háite háite ar bordac gorí nofarer, ar itará ziín niki gorédde asé ín honó fottí Ruáingga koume honó zulum hádde no. Itarar ziín niki egana guccí foriso moriso asé de asé, bekkún azadit bicí cántit mozat asé. Ziín niki gorib gonda Ruáingga koum ze taráttu kessú nái, ítara duk fadde ódde fakkai zukkai óre. Buijjó niya? Toi ze tará niki mosóit hoóde hondila, modorosa hoóde ín hondila, buijjó né, Ingirazi Bormí zuban hoóde ín hondila, hoóide no fare, suge no diké. Buijjó niya, eskul hoóde, modorosa hoóde yían hondila, baáttu de hono boitta diké bútore hondila. Buijjó né, ín hoói no fare dilla manúic. Ar ze taráttu niki endilla, mani ek hora zobin no aiccé, al sóibolla buli, ore dán sóibolla, dán lagaibolla buli. Aziya nizor koum zehón oinno decór mazé hodún fara tara eri giyé goi, íinoré hári loi loi ítara. Yar baade íinor bútore aró ítarattu tákibolla mani baira cúndor gúm zai no faitto góror mazé. Buijjó niya, zor forito de maincór háñcot, ar ítara nizor tákileyó. Ehón Mog báiyor power zehón faiyé, mozar mozar gór ókkol bani félaiyé ítara. Buzí faijjó niya, ar ítarar ziín niki egana guccí fúnodde asé hóbor yían, óite fare tuáñrattú táibo de, tui ziín hoódde asé misá hotá hoór, endilla táit faro aññí hoiddín. Tuáñra asól hákikottu aiyóre baade comment goijjó. Duniyar mazé ekkán bicí furana kahawot asé. Honó uggúa maincór babote, honó uggúa fathir babote, ze honó kisimor babote eriya, zedún bonnai goríyum goríyum tuáñr muntu, tuñí suk háçiyóre biccác goríba. Buijjó né, noói baade yó zodi bonnai goródde hoilé. Lekin hosúr yían, hóraf yían, tuñí nizor bafe, tuñí nizor báiye, tuñí nizor egana gucciye gorér nohoilé biccác no za. Duniyar mazé insánor ekkán fitorot yían. Buijjó né, yían ítarar ziín hákikot hoiyé de asé aññí, oinno maincé biccác goillé óite fare, ítarar egana guccí ola ziín niki asé de asé, endilla maincór bútore kessú óite fare, biccác no goillé yó no gorít faro. Kiyólla nizor bútore baijjé de, oinno zonor hotá hoitá buli, onora suk bondó gorí, han bondó gorí, endilla gorí biccác goittá. Buijjó niya? Toi iínor babote asól hákikot onora zanai, tahkikot gorí só, ítara gorér né no gorér. Toi hás gorí ore aññí yían tulónar wojá óilo de yó, yían tuáñrare honó hóraf banaibar erada yó nái, tuáñrar bonnai goríbar erada yó nái. Tuáñra ziín goródde asé, iín koumoré no goijjó, ibá bicí zulúm háiya koum, bordac gorí no farer, honó ham horos nái, maincóttu lorasorá gorí no farer. Endilla hálotor mazé tuáñra zodi ar dhíkattu, ek dhíkattu Mog báiye gorér zulúm, ar dhíkattu tuáñra gorór, e koum iíne har zulúm bordac goríbo? Buijjó né? Hár uggúa Ruáingga koume saá de, Ruáingga koume cánti fouk, azadi fouk, cánti sáñte solasol gorí farok. Especially oinno decór mazé giyé goi de zetará asé, ítara to honó boitta bout thíkot asé. Zetará decór mazé asé de asé, ítara sóngor bútore asé, endilla dóilla giyé goi. Zetará niki Mog bagir tabbi gulami gorér, ítara kessú lorasora gorí faillé yó, zetará Mog bagir loi tabbi gulami baza nái, ítara bicí ocántir mazé asé. Buijjó né? Étolla bóli faillé nizor koumoré iín no goijjó. Goródde hoddún hoilé, aziya goijjó, hailla goijjó, foóru goijjó. Hodún manúic asé de asé, zulúmoré bordac goitté goitté bordac gorí no faredde hoilé, edin hálot aró dhoilla ói zagói. Étolla bóli óre nizor fuzi ainzor cántilla, mozalla bóli óre tuñí iín goródde hoddún hoilé, ar din honó tuáñr fuaindóttu hañda foribó né. Aziya tuñí ar zonoré hañdai hañdai óre tuáñr fuaindóre áñcor, ar din honó tuáñr fuzi aindóttu maa bafottu hañda foribó né. Yián báfiba. Buijjó né? Allaye fottí ekzonor hálotoré, thaimoré, woktóre bodole. Buijjó né? Ehón tuñí moka faiyó deri, gorór deri, ar din zodi ar zone moka faiyó den hoddún hoilé, tuáñre ar dhoilla goríbo. Te étolla bóli óre, cánti tákito mone hoddún hoilé duniyai yíanor mazé tuñí nize ar zone duk no dódden hoilé, tuáñre ar zone honódin, mani toklif no foóñsaibo. Jaise karni waise bharni hoté hálot endilla. Tuñí ar zone ziyán goríba, ar zone tuáñr loi yían goríbo. Tuñí zodi sábare théng tulodde hoilé, sábaye yó tuáñre théng tulibo. Tuñí át tulodde hoilé, sábaye át tulibo. Sóra de duñre. Buijjó né? Te étolla bóli yó nize yó musibotot no foro fán tuñí, ar zone yó tuáñre musibotot no féla fán. Buijjó né? Yían kucíc goró. Buijjó né? Añí tuáñra zinor nam hoiyí de asé, tuáñraró bálai sai de, farailla maincóre bálai sai de. Buijjó né? Ar tuáñrar Tidi fara hoó de, yían abar añí tuáñrar Tidi farar manúic buli tháriba saiyó. Añí Tidi farar manúic ó no. Buijjó né? Añí eggúa Arkanor Ruáingga, eddúr baçí ma buzó na. Háir, cúkuriya. Assalamu alaikum. Allah tuáñrare hefazot gorouk, ar hedayot douk sóhi rastar mazé aibólla buli óre.